kicheng lhon tai tuni hin. Chunggam a jot te jongle mun khat na kaltou lhon hen van gam nom kei jin. Pathen in Adam le Eve ana komin pen til in. Tun jong sopite ni hi komin lang, phattheina chamkim hin pe. Pathen in Adam le Eve ana komin pen til in. Tun jong sopite ni hi komin lang, phattheina chamkim hin pe. Kichen hi vana gong toh sa ham, ahile ijeh a boi jing ham. Van i pei uva lungdei bol jeh in, lei hi kisih le mitlhi Taona in thu ta hin thusim doh. Agao ta nung in insung pha se. Ipa sing in sa. Un sa na di. Si nei ding hon pa. Lunglam. Imanchahna ding program vaihom ding Pu Thangboi Haokip, Head Deacon, Bungmol, Thangvah Nala, Houbung La number 2, phat lhandohna taona, Pastor Jamhao Haokip, Principal DCA. Limna thusei, Pu Khailen Haokip apaneo, maicham luidohna, Nulun Harkhosin Haokip anu. Houlimna, Pu Orkholun Haokip saheipa pute. Hiche jou tengle chun vahchoi la hung um intin, vahchoi la gollhang Houminlal Haokip hung hintin. Abana houlimna, Pu Jamkhongam Haokip apaneo hung hintin, anina Gambih houbung adang dang ho hung hintin, kilhadoh taona mipi taokhom ding, achai ding Pu Doupao Lupho, Gambih Vice Chairman. Hiche chu tuni program ding u ahi toh kilhonin, tuhin program ini pat ding u ahi ta toh kilhonin mipi ho jousen mounu kahin kou ding ahitan, kasei banga ahin phahna ho ini din pehpeh uva, hiche langa ahung lhun chan geiya hi ini din uva, tou taute ti kah uva hin ding dingin temna hung kinei in. Tuhin i program u ana sunjom pai tau hitin, tuhin mounu hiche langa hung dingin kouna ahung kibol tan ahi. Pan le thina konin eilhat tauve. Alen aloupi jabol un vahchoi un. Huhhing hat loupi chungnung tah ahi. Amen. Pakai, nalungsetna le nangailutna kachan jal uvin, vannoi boina chom chom aumin, ka program te ho hi Pakai Pathen, nangma khut theng in vopsah hijat ding chun, Pa Jesu Christa minin katao ahi. Program abana ana che kit u hitin, tuhin lemna thusei, Pu Khalet Haokip, apa neo, ama phat mun lo dingin kahin kou tan ahi. Tunia, tu le cha, u le nao, pi le pu, haosa upa, chule lamkai dangdang ho, bonchakei uva, hiche lai muna kin nei dinga, ikin ho jouse lolhinna thei dinga, toh le tham kho tampi hin dalhah uva, insunga boina hahsatna jat chom chom ho tampi um ding ahin, chu jouse hin dalhah, hiche laiya hung kalsong ho jouse, kangailut nau le kaja nau, kalim nau salam kahin bol e. Tuchung hi ahung kalsong ho jouse hi, adehset in tunia hung kalsong ho hi, khohtah a eingailu mong mong le eikhohsah mong mong te ho hung kalsong ahi ti hi aphotchetna khat chu, tulai tah hi kin le dong boina le natoh khoh tham boi ho jouse chungchona dammon ho hi insunga kona potdoh lou ding, kholai a kona potdoh lou ding ti thu um ahi. Ahivangin chu jouse hi ngailutna jal a chu hung kalsong u ahi ti hi, tuni in hung kalsong ho jouse chunga kipa thu seiya, chule kalim uva, ka welcome nau nahin, nangho jouse jal in kipa thu seiyin Pathen kathangvah e. Hijeh chun tuni in, ahi jongle, damsel a, hung lhun uva, natoh kilhon in, phat dang kahin mu talou ding, hijeh chun mipi ho, keiman kipana, kipa thu khat, kipa thu sei ding chu hijongleng, kipa thu neo khat kasei nom chu, akhai min lim nu chu nahin kipa thu neo khat kasei nom in, keima hi na in, ama hi, apa uvin matah dalha ahitan, apa u hin Khaminli pa hin matah hin dalhah san u ahitan. Ahijongle, hiche chu tuni a mipi ho, hiche lai mun a hung kalsong ho jouse chunga kalim nau thu kaseina hin, inkote ho jong phasah khat na um in, ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ, ꯍꯔꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗꯒꯤ, ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯕꯨ, ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ Hichu hintin, tuni in welcome thuseina kasei hi, kasei ho mai le. Eina ngaidam uvin lang kin kasei nom chu chan chu tante kakipah e. Tuhin maicham luidohna, Nunlun Harkhochin Haokip anu, ama aphat napeu te. Kei hung kipa ti dinga hung kalsong, u le nao, u le pai, nu le pa, nabonchauvin, natoh natham u, naphat u man tamtah nahin dalhah uva, kakipa nikho a nei kipapi jal uvin, nabonchau chunga kipa thu kahin seiyun, nabonchauvin kakipana salam kahin bol uve. Chule tu kha ni, keima maicham lu doh ding kha nahi. Hijongle, phat ni, kalbi lai hi jeh chun phat ni hom thom lheh jengin. Avel a hung ding doh talou dingin, Pathen in lungsetna kakipana thuchang ho hel khat kahin seidoh nom kahi. Pathen in kadam sunga gouching dinga eipeh chate hi chapa ni le chanu ni ahin. Hiche lah a hin, chate ho lah a hin, alen pen hi tuni kin nei ding pa Khaiminlen hi ahin ahi. Hiche hin, mi upa ahi toh kilhon hin, ken jong aneo a pat in, ama hi, imalam jousea jong kakhohsah in, imalam jousea jong kakineppi in. Aman jong hitobang chun, kasei angaijin, chuteng jongle, kalungthim jong ahen, kalungkhamna le kalungdamna ding jong tuni tokah hin eibol doh peh pon. Hijeh chun kachapa chunga jong kipa thu kaseiyin, ama jal jong Pathen kathangvah kahi. Chuteng jongle, mi upa ahi toh kilhon hin ken lekha sim lam a hin kana khohsah lheh jengin. Khonung le anu apa hin vah ding, anaote hin ve ding katin. Kana khohsah in, kakhohsah dungjui tah hin ama jong lekha sim lam a hin aton ton. Gol le pai khat beh kha vin ti hi ama lungtup le lunglut ahi. Hijeng jongle, vangset umtah in, apan matah in dalha aphan uvin, numei lung le tha le pasal lung le tha hi akibang pon. Keima dei bang le amaho dei bang hin kana sondoh jou tapon. Hiche hin Khaiminlen jong hin, lekha sim lam a hin alungna ching dingin kagel pon. Keima jong, leiset chunga kalungchim louna alen pen tah chu hiche hi ahin. Hiche hin keiman kana gel khat chun hiche ho jouse ahin lolhing kahi jongle, mihem a dingin hinkho sunga hin phat thum akinei jin, pen phat, thi phat, jinei phat aum in, ajinei ding teng le vang hin Pathen dei le, nu le pa, u le nao lung dei hin jinei na tin hin kineisah le ti hi kana deisah pen khat chu ahi. Hiche hin aman jong kalunggel ana he in, hitobang chun tuni kin thil nei ding phat hi lungthim hi ahin geldoh na hile, hiche kachapa chunga jong hin avel vel in kipa thu kasei kit in kahi. Hiche kakipa lheh jeng vang chun, hiche lolhing tah hin boldoh ding kakingaito le, keima numei hina chun hahsa kasa lheh jengin. Hiche hin anu apa te hon kakipana len pen tah chu, nachanga nabol ding ahipoi, ibon a lung le ham, keiho jouse toh ibol khom ding ahi atin. Hijeh chun tunia, bolvahna, an nia kihon ho jouse hi, anu neo, apa neo te hon ahin pohdoh uve ti jong hi mipi lah a kaphondoh nom in ahi. Chuteng jongle sum le pai jong hi pan hi din, neh le chah ijakai a hi, anu neo, apa neo te ho jouse min pohdoh piu ahi ti chu, Pathen ma-a le mipi ma-a kahin seidoh nom in, hijeh chun naote ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, amaho jal in jong Pathen kathangvah jing in kahi. Chukit teng jongle, Chini Bongnoi jong hi kaunu hahat hin, mou dang a kache uva pat hin, kanao chunga hi abon a Chini Bongnoi kapan ding ahi ti lou, kidoh a pat hin ama pangin. Tuni hin vangset umtah in, dammo veiset jeh in ama hi aumna mun a pat hung thei hih in, nommo kasa lheh in, hijeng jongle, Minlal le Hahat chunga jong, um hon hih jongle, achung hon a kipa thu kahin sei kit in kahi. Chuteng le tuni hin, anu keiman bol jong leng, anin chu kei kahi in, u le nao in boncha ibol uve ti kaseidoh nomna khat chu, jan hi a moupuina kimang, gari ho jouse jong hi, a u te ho dol, a pa te ho dol in pohdoh peh uva, hitia hi lolhing tah a, mou dang ga kila ahi ti jong hi kaseidoh nom in, hijeh chun gari hin pohdoh pi, a pa te a u te ho jouse chunga jong kipa thu kasei in, amaho jal jong Pathen kathangvah jing in kahi. Hijeh chun adam dam jong hi alam lam a, tha le jung, ahilouleh sum le pai neng langa ipanpi tamtah aum in, hiche ho jal a hi tuni ti hi kahin boldoh ahi in. Hijeh chun lam lam a eipanpi ho jouse chunga jong ami chang cheh in seidoh jou jong hih lang, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in kahi. Chuteng jongle tuni hin kakipana len pen tah chu Pathen in jong, a Bible thenga ana sei bangin, meithai te ji kahin, chaga te pa kahi ti chu, tuchung keiho insung a hin aloupina akiphong in, hijeh hin Pathen avel vel in kahin thangvah ding in kahi. Chun kipa thuseina chomcha kahin seidoh nom, hiche chu hintin, sei ding hi tamtah umin hijongle, hichan hin hin ngan tin abana. Hiche kin bul a kinei a panin, boina hahsatna ijakai a um jongle, hiche ho jouse toh Pathen in eihuhdoh uvin, tuni mun tah jong eilhut jal u, kipa maicham toh. Ahung lhung ding ahinkho, ahimanna hon dinga, inchen ahin semna hon dinga jong, Pathen lunglhaina insung, Pathen maicham hoitah ahin semdoh na thei hon dingin, anu keiman maicham kahin bol e, keiman chomcha a kahin houlim maicham kahin tin, mihem hina kasei khel kasei jal a ma le, Pathen in eingaidam un, kakipah e, keima pachan thei tante. Recommendation simdohna, Bungmol Baptist Houbung, mo phat kahin pen ahi. Phat masan, tuni nikho a, mounu le moupa, along tunia houbung ho, phatsetna lekha ijih ho, simdoh thei dinga, phat hoi phat ma kachun jeh in Pathen kahin thangvah in, nangho jouse kangailutna salam kahin bol uve. Mounu lamkai a hin simdoh masa ing kati. Teng le ban ban a kahin sim tin. Evangelical Churches Association Haijang, S Haijang Church, EPO, Yamsung, EPO tu, Tuibong, houbung seiphatna le thuthot. Miss Ningneichang Haokip, apa min Upa Seikhonei Haokip, S Haijang Village, ama hi S Haijang ECA Chinlai member khat ahina bana, houbung sunga adeh a khanglaite kiloikhomna hoa Pakai lenggam a dinga seisoh a panla khat ahina toh lhonin, ahung lhung ding date 25/11/2020 nia cake neina dinga houbung miten akipapi uvin, chuteng le hiche chungchang a hin houdan thenga ajinei mona ding imacha aumpoi ti kahin phongdoh ahi. Amin ahile Ningneichang Haokip, pa min Upa Seikhonei Haokip, nu min Nu Nemkholhing Haokip ahi. Apen kum hi 25/3/1989 ahi. Chuteng le baptisma abol nikho hi 15/6/2003 ahi. S Haokhogen Haokip Secretary, Upa Haokhongam Chairman, S Haijang ECA Church, ECCI ahi. Chu mounu a kona, kei langa kona seiphatna hintin. Moupa langa kona, Bongmol Baptist Church, Kuki Baptist Convention number 20. Church recommendation. Golhangkhai Minlen Haokip, pa min Chapa Haokip, Bongmol Baptist Church, KBC number 20. Ama hi tuni date 25 November 2020 nikho a dan thenga jineina dinga hin, Board of Deacon in achungchang thu pulchilna akinei, imacha boina umlou toh kilhonin phetsahna akinei tai. Ama hi apen kum hi 2/9/1986 kum a peng ahi. Chuteng le date of baptism hi 18/1/2004 kum a ana bol ahi. Pa Thangboi Haokip, Archdeacon Bongmol Baptist Church, Pa Khatthang Haokip, Houbung Secretary Bongmol Baptist Church. Hiche teni chu tunia i baptism teni, houbung a kona seiphatna le recommendation hung ho kahin simdoh intin. Hiche jouse hi, kin thingpi khat a hin kipan katin. Phatna lekha, ahilou le houbung recommendation chu tauvin, kipa umin. Achomcha kisemna, kin thing inei diu jeh in, mipi ho jousen jong, adeh a ilang mun hi khohsah soh kei diuvin Pakai min in themna kanei e. Kipa um lheh jengin, Pathen in hinna damna eipeuva, hitobang ho kichenna kin theng ho mang thei dinga, adeh a keima jong Pathen tahsa damna eipeh a, hitobang minister khat in ho chang thei dinga, kan deh in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le, damtah, gamsunga hou lamkai ho, pastor ho, evangelist ho, Reverend ho, chuteng le MLA, Minister, chuteng le achom chom a haosa upa, minu mipa, chate ho, nungah gollhang, tunia hiche kin a hung pang ho jouse, KBC Gambih number 20 Pastor kan hina in, abonchau chunga kipa thu kasei in, Pathen in nabonchan Pathen in boh hen. Genesis bung 2, chang 18 na sim ding in Pathen in misim jouse sem in, pha asuh peh in, ahin hon lailunga mipa achanga um chu pha nasa pon, hijeh chun akiang neppi dingin Eve chu ana sem in, hichea chun Eden hon ahin chenna, ahilouleh Christian insung chun kipan tai ti hi Genesis bung 2 chang 18 sung kicheh tah in ahi. Hichun kichen kiti hi tunia dinga athah ahipon, semtil a Pathen in ordain ana bol a ana suhtheng sa ahi ti jong hi tunia hi avel a iga seidoh nom u ahi. Hichun sopite ni, gollhang Khaiminglen ahi, chuteng le nungah Neichong, Pathen angsung le mipi ho jouse angsunga kitepna nei dingin amalanga hin kahin kou tan ahi. Amasapen in nupa thuvopna kanei ding ahi. Sopi Khaiminglen, nangin sopi nungah Neichong hi ngailutna thengtah a hinkho lhungkeiya dinga kichenpi dinga Pakai mintheng panna nakitep nam hinam? Henge, kiti. Kipa umin, achutile nangailut vetsahna in amaiya kikhu hiche hon hi hin huhdoh ding ho kalungchung kipa uminte. Kipa umin, thudohna kanei kit ding ahi, mounu thudohna kanei kit ding ahi. Nungah Neichong, nangin gollhang Khaiminglen hi ngailutna thengtah a hinkho lhungkeiya kichenpi dinga Pakai mintheng panna nakitep? Kipa umin, aphai achutile nakingailut ham vetsahna in nakhut jet lamin hung kituh to hon le chun kipa uminte. Kipa umin, nakitepna hon thucheng in neihin jui hon le chun kipa uminte. Keima Neichong ahi, houdan thengtah a, houdan thengtah a, kichena, kichena, hinkho, hinkho lhungkeiya, ka inneipi ding le, ka inneipi ding le, kasanlut, kasanlut ding, vangset pen hihen lang, vangset pen hihen lang, vangphat pen hijongle, vangphat pen, haosat pen hihen lang, haosat pen, vaisat pen hijongle, vaisat pen hijongle, nop pen hihen lang, nop pen, hahsat pen hijongle, hahsat pen, dam pen hihen lang, dam pen hihen lang, dammo pen hijongle, dammo pen, thina, thina, eikhen tilouvin, eikhen tilouvin, hinkho lhungkei jin, hinkho lhungkei jin, ngailu jing inting, ngailu jing inting, najen jing nange tia, najen jing nge, Pathen mintheng panna, Pathen min panna, Pathen mintheng panna, Pathen mintheng panna, nakoma, nakoma, kakitep ahitai, kakitep ahitai. Kipa umin, tunia nakitepna hi Pathen angsung le mipi angsunga kitep ahi ti hi isei doh nom ahi. Hichun, tuhin khutjem kibu phat hung hi ding ahin, khutjem in avetsah chu, khutjem kiti hi amang bei ahin, hichun nupa kilungsetna, nupa kingailutna kiti jong hi amang bei ding ahi. Chuteng le khutjem kul sunga hi nupa koiman kum theilou ding, koiman tha nei theilou ding ti hi isei doh nom ahi. Ni nangni kah a, nakitepna lhon, namit jing lhon na ding vetsahna, khutjem chu hung kibuhpi lhon tan tia kahin ti lhon ahi. Aphai, kipa umin, kitep nau hen lang, chuteng le thudoh ho jong le, kipa um tah a, neidon ding ahi jeh in, nangni chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuin Pathen henga taopina, blessing prayer um ding ahi jeh in, nungah hon stool khat hin dong ding nang, chuteng le, amani hung dilsonna, keiman amani Pathen henga taopina kanei ding ahi. Sopite ni, nangni, tunin Pathen min le, hettoh houbung mipite hijat masanga, Pathen min theng pana nakitepna lhon toh kilhon in, tuni in Pakai lhacha keima in Pathen henga taona kahin neipi ding ahi. Hung dilsonna nang keiman, chuteng le Bible in thaman nang, keiman Pathen henga taopina kahin nei ding. Mipi jong mitching soh kei utin, ilungthim uva amani ding taona nei ute. Ka Pau, Lungset Pathen, hinna damna phatpha neipeh uva, adeh a tuni nikho a, Pakai, sopite ni, phat masa lai lolhinna le maban nikho kipana eipeh na dingin, Pathen boncha na khut theng kahin lhandoh ahi jeh in, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amen. Min dingdoh kit un lang. Kipa umin, sopite ni, nangnin, tunin, Pathen min le mi hijat masanga, Pathen min theng pana nakitepna lhon jal in, Pakai lhacha keima, Pastor Mangboi, KBC Gambih number 20 Pastor in, tuni nikho nisim 25, alha la 11, tuni nikho ahin, nangni hi nupa nei hon kai tia, Pa Pathen, Chapa Pathen, chuteng le Lhagao Theng Pathen mina phondohna kanei ahitai. Pathen in nabon in Pathen in boh hen lang, Pathen gopsa chu mihem in sukhan hih hen. Pum ni hitalouvin, ti khat ihen ding ahitai. Pathen in, Pathen in boh jing hen tahen. Certificate simdohna hin nei intin, chuteng le certificate pedohna kanei ding chu teng le, Gambih Choir hon Pathen vahchoi la asah u le, tunia phat chomcha kin theng itoh achaina hung ding ahitai. Certificate simdohna hin nei inge. Kuki Baptist Convention, Marriage certificate. This is to certify that Mr. Khaimilhin Haokip, age 34, son of Mr. L. Jamkhopa Haokip, and Miss Nengmeichang Haokip, age 31, daughter of Upa Seikome Haokip, were united in matrimony in the name of the God the Father, the Son, and the Holy Spirit on the 25th day of Wednesday, the year of our Lord 2020 at Bomu Baptist Church, KBC number 20 by Pastor Mangboi Kipgen, Minister. Hiche certificate ahi e. Tuin, certificate pedohna nei intin, chuteng le Gambih Choir hon phat neilah ding kahin kou e. Tuhin houlimna phat, Pu Otkholun Haokip, Saheipa, Pupa, ama phat mun lo dingin kahin kou tan ahi. Hitabang lungpi tah, hinkho phatah eipeh uva, Pa Pathen amasapen in thangvahna kahin sei ahi. Tuni, Upa Khaimunglen, Dilin, Kilnina ahi. Tunia hi, kei hi, insunga ama dinga pinna te kahi ti a. Khaimunglen nu hi ahile, themkhat in sei kate. Keiho sopi ahi. Hin sei le kit leng, tuni hin. Kin ibol jouseu hi kavet le, lom chet chet in bol uvin. Ibu neh lou toh, ikinoh soh kei uvin. Kei jong hi, Kukite ahilou le eimi, mihem a dinga, tuni nikho ho hi, ikhenkho in nikho, alou nipi ahi. sangtah hung sei thei ahi. Ahinla, thil ding ka tahsan in, sautah kan sei lou ding ahi. Thaiminlen nu hi, keiho dinga hi, ka u nu. Pathen lungsetna jal in, Gongmol jong hi tute kho hi vangin kamu kha pouvin. Tuni hin, tupa Khaiminlen, hitabanga chu seingaina le, ahilouleh, anu apa thu amin jeh in, ama jal jeh in, loupi kasa uvin kamu kha lou, Gongmol jong kamu. Tunin mi tamtah jong mun chom chom a, Pu MLA pa jong amin, chule Pi Tinneivah jong ahin, chule pastor dang dang jong aum ding. Hitabang lam hah lheh jongle, Khaiminlen ngailutna jal le, insung mite ngailutna jal a, mi tamtah kibah thei jal jeh uvin, apu pa hina na masapen in chibai salam kahin bol uvin ahi. Kei hi alhumpen chu kahin hijongle, Khaiminlen nu chun, ipi jongle program a hi lun nang, aning akah, Khaiminlen abul abal a petna. Ani he jep na jeh chun nangin sei in atin, thusei theilou kahi vang chun ama chun khohsah lheh jengin. Tunin, ka u jong amin, ka u teni jong tutu hin ilah a ka u in hijongle, ama deilhenna jal a chu kei hung dingdoh kahi. Ajou in jong, inneipa nan seitan, apa neo in, limna thu a chun. Khaiminlen hi, Khaiminlen le, nu hi, apa in, ani mara lhah in. Apa hi, mi jouse hetna hi, mi pha ahi. Chule, hiti chun aphat lou an dalha tauvin ahile, Khaiminlen hi, chapang tah tah an be ahile, ahile. Hiti chun, anu le Khaiminlen te ho hi, Moreh te ho toh kam bol in ahile. Hiti chun ahahsat, in chen jong hi chomkhat ani hahsa uve, ani boi uve. Hiti laitah chun, atah tah le, sum le pai, ahilouleh, alekha simnau ipi jongle, kam kam a chu. Ani pong ji a, ani veng, kanim khom ji uva chom a chun. Sei ta le, kei hin sei le, ale in te ta chu in men ti hin, tin hitabang chun. Khaiminlen nu hi, Ukhrul gam a ni ma hin, keiho hi Molvai banga nung kahiuvin, nung chom cha kam le. Ama hi, hitabanga, keihon sung lah a lekha ani simdoh masa loi ahi ti chun. Chihna le thepna lam, lekha sim khantouna lam ahin. Ama hin nasatah in pan ala ji, chate hi, lekha simsah lou sah teitei ding, ti hi, kinei lhel le on le bet le pha ma la a, chate hi mi khat tu teitei ding, ti hi, lungtup le doi ahi. Atup min adoi hina mauvin tuhin, achate jouse hi lolhing sel in aman kakipah u ahi. Service amu amu lou chu thil chom ahi, akham cheh a kisimdoh uva. Asimdoh chan u hi, aman thei cheh u ahi ti hi kan seidoh nom in ahi. Khaiminlen jong hin, ichan gei ham khat a simdoh ahi, asimdoh se hi, phatecha aman chah thei ahi. Mi dingchang ahi, mi nunnem ahi. Asimdoh chan hi dingchang tah a mang thei in, ahina jong hi theng sitset na um a, hita chu, let ding ati jongle kiletsah jong athip ma thim ding, neo ding ati jongle neo ding athip ma thim ding, chule, chapang toh loi le pai banga um ding ati jongle abol thei ding ahi. Ama hi ahin dan kavet ma, kisuhthip set ma um a hita chu. Mi min a pupa hina, keiman, apute kamna ve, hitabanga peng ahin, hiche chi sunga hung kon ahi ti chu neo khat kan seidoh ma. Mi min a sei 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 vang ngaidam un tin keiman kan sei nom te chu tante. Pathen vahchoina sa dingin gollhang ho min Lalpan kovin ahi. Hello, hello. Mic off, mic off. Na insung mi cheng le, na houbung mi, na gol le pai cheng in. Hiche nachan a khang, ka ban jin in, ka hin lhau ve, ka hin kipahpi uve. Phattheina chikim in kumkho sonin. Masang lam hinkho a, chupa thinlung lhaina lampi hin jui jing tan o. Pathen jangkop sa chu leiset miten sukhen hi da hen, ngailutna amang bei hihen. Chomangpa jangkop ni loupi, Christian insung lopeh ahi henlang, vangbohna le phattheina jouse na jui jing lhon hen, vangam naipen insung lou, semdoh tei lhon lou. Mi jouse lah chenna hi, sabol in um jing henlang, lunglai mang cheng in vangpehna, chule chu hi tei dingin, i chomangpa lhonpina chang jing lhon o. Pathen in bonchauva phatthei boh peh tahen. Pu Jamkhongam Haokip apa neo, ama houlimna phat kahin pen ahi. Amasapen in, hitobang phat pha phat nei eipeh Pathen thangvah in phat. Ani channa a, tuna, le ve hung khom jouse, nute pate ho, ka loi ka pai, ka tute, ka chate jouse, ka bonchauvin Pakai min in welcome, welcome kabol ahi. Phone su khat thot thaban na khat ngang kipa um tah. Tuni phat in hiche khomun a hitobang function kimtheng kimanna hi amasapen tah in thil themkhat kan rel le. Nulanga tou, mounu Chongpi anu le apa hi, atu abe hin, ahung mite hoi. Cha kichomna uva aban chan Pathen phattheiboh chang. Tuni hi phat masang bou khat jongle tuni hin lolhing tah a hung thei ji uvin. U le nao, ka tu ka cha te ho, ka loi ka pai, ning ngopi ding. Natohna program pilhinna hi amanin eisumilpi na ban ban in kipan kum jouse. Hitobang phat pha pha na eipeh u. Pam behseh nahi. Hichun tuni hin kei hi insung thusei ding kiti. Ahinla insung thu kasei masanga halcha khat welcome speech kasei nom ahi. Ngasise eiste ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯔꯤꯕꯥꯔꯁꯤꯡ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ VIPꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ welcome speech ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ, ꯊꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯒꯤ officerꯁꯤꯡ, member ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯣꯔꯦꯗꯒꯤ, ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯒꯤ, ꯁꯥꯏꯀꯨꯜꯗꯒꯤ, ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ function, holy marriage ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯌꯣꯝꯕꯤ ꯌꯣꯝꯕꯤꯔꯒ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕ, ꯆꯥꯎꯅ ꯐꯪꯁꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯣ? ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ Thank you. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯗꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤ ꯄꯪꯈꯦꯠ ꯈꯦꯠꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯁꯥ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯈꯥꯏꯃꯤꯂꯦꯟ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯥꯗꯥ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯎꯃꯤꯟꯂꯦꯟ ꯍꯥꯎꯀꯤꯞ, ꯅꯩꯅꯩ ꯇꯤꯡꯍꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯥꯠ ꯄꯤꯎꯇꯦ꯫ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯨ ꯀꯥꯆꯨꯟ, ꯁꯦꯇꯥ a Pu Paulun, Hausat Pu la, wa ko chang chakhat, langai, tung khat, min khat lai kani ngam matin, amani tu kan, iji kin chu ning lap kano. Ka ji ning thong. Ya, kan da, ina no pa na, matam pi bu da, ha ka chari, na si si e sang, na, ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ, ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯆꯤꯟ, ꯑꯆꯤꯟ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯟꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯔꯕ ꯑꯃꯗ, ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯣꯔꯐꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯐꯥꯎ ꯑꯣꯔꯐꯟ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯗ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯁꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ ꯕꯣꯃꯣꯜꯒꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯃꯦꯔꯦꯖ ꯁꯦꯔꯦꯃꯣꯅꯤꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯁꯣꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ, ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ Thank you. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. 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 Hello, hello. Damlai na lunghul, chungmang vangbohna jalin. Pu mi ngai cheng toh, ka bol khom kit tauve. Agam alhang daisa, Bongmol vangkho. Jingjai hom ho, na von soi le, lai som cheng toh, na vang ngai jin, ka san jing ui. Achung thim thu a na lelsa, bol na vangkho le. Sinsun malam khankho a thong nung gam te, o he ta melin dam don thei hile chun. Sinsun mi kipana sang te inte. Hung choi chengin jopa, beiya eihin bel te. Chun nu thim thil ba bou ka hei khompi. Chung Pathen hatna gol lai ka soh tauve. Haolan hung vil tanyam nalai. Kilga masa jang lung lamang hung phat khompi. Achung thim thu a na lalsa, hung na vang khu de. Sinsung malam kan ko a thong thum gam te. O he ta melin dong don thei hile chun. Na sinsung mi kipana sang thei inte. O Pakai hin phung u in bolna vai u so. Agam ga hin phun sa in na cha te di. Kan do sang ga kan ko kile na hi hen. Kan do pa tho ka son thei na, na ding uvin nangma hung va hom jing jing in. Achung thim thu a na lalsa, bu na vang hu le. Sinsung malam kan ko a thong thum gam te. O he ta melin dong don thei hile chun. Na sinsung mi kipana sang thei inte. Ka kipah e. Tuhin houlimna aba na che kit u hitin, gambih sunga ahilouleh houbung ho a kona thilpeh nom aum a le tuhin houlimna phat ana hol kit u hite. Amasapen pen in tuna hitabang phat loupi tah eimusah u Pathen thangvahna kahin pe in, ani channa tuna Minister ipanpiu Pu Pastor hi in, chule hitabang kin gon loupi tah hin gong doh insung mite ho jouse chunga Pakai min in kipa thu kahin sei e. Tuni hi gambih a dingin jong kipana nikho loupi tah ahi. Kahet khel louva ahile, marriage ho hi numei hung ji nei hi um lhon lhon in. Pasal marriage bol hi keiho gambih a hin ahahsa lheh jingin. Tuni hitabanga Golhangkhai Minlen u anu apa thu ngai tah a, Pathen ding puma, hitabang kin loupi tah in bol doh hi, amaho insung jouse hilouvin, gambih jong achoisang in, Hangsing jong achoisang in, hijeh chun amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Hitabang kin gon ahin gonna chunga gambih in pachatna sangtah kahin pe uvin ahi. Hijeh chun keiho gambih a hin, Gollhang hi kum 30 chunglam hi tamtah um nalai hi. Tua hi ama henpen in marriage ahin bol ta hile, abana jong hi hung kitol dei tai ti kinepna lentah kahin phon u ahi. Hijeh a chu ama hin thina hon ahi tan, Pathen in jong makhoa hitabang ho hi, Pathen min loupina dinga kichenna ho hi boljom jing thei a umna dingin gambih sung jong phatthei boh hen ti chu kasei nom e. Hichun tunin kipa umin, Pastor ho jong mi thum mi li lang kamu in, government officer ho jong tamtah kamu in, chule mun chom chom a u le nao tamtah jong kamu in. Hitabang gam ning chong khat na, hitabang kin khat up dinga, Lhomngai tah a, kin le dong pho tah ho nan dalhah uva, nahung kalson na chung uva, Kuki Baptist Convention Gambih number 20 thalheng in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in ahi. Hiche chun tuni hin kipa thu in kisei hen lang le tamtah sei ding um in. Hijongle sei masan jong tamtah ahin sei tan, haosa upa ho ahin, chule mun chom chom a lamkai lim tah tah ho jong hitabang a nang um u hi Gambih hon jong kahin kipapi uvin, pachatna kahin pe uve ti chu ahi. Hichun tuni hitabang kin loupi tah eibolpi u, isopi pau, isopi nu hi, keihon jong kipana jal in thilpeh neocha hijongle kape nom uvin. Tokhompi lamkai ho, department department a ho chun, ipi dia lom ho chu hin choidoh uvin lang, phat jong sot lou pou tin phat akilo tan, ipi u le hiche ho phat chaina hi jing e. Lungset tah in doh pi u. Hichan chu keihon kipa thu le thilpeh neocha hijongle kapeh nau hin tin achaina in, hitabang a Pathen lunglhaina a janggopna nanei chung lhon a, Pathen in phattheina boh lhon in tin, cha le nao in nasal lhon in tin, phattheina damtheina nangni a konin gamsung khantouna ding le Christian insung dihtah semdoh ding le Pathen anga thil loupi tahtah boldoh insung minu mipa hung lhon in ti hi achaina a Pakai mina phatthei boh tabang a kipa thu kahin sei na hin tin, chomcha kihou phat chu chan dan tin kipa. Kipa amen, hitabang phat pha Pathen in eimusah ho jal in amasapen pen in Pa Pathen thangvahna kape nahi. Tunia hi isopiu Thaiminlen in jong hitabang a dan theng, chanvo thupi tah achan thei a, abol thei jin, ama chunga kakipah uvin, ama jal in Pa Pathen thangvahna kape uvin ahi. Isopiu Thaiminlen hin houbung ni anei in, akhatna Bomol Baptist Church ahin, ama haosatna ahin, ama jineina ahin, hiche lai khosung le houbung in kin alan, anina Moreh ahin, aum teng le Moreh Baptist Church hi ama dinga jong houbung member khat chu ahin, hichun Moreh Baptist Church hon jong kipapina jal in thilpeh neokhat kape nom uvin, hichu houbung het tiken pi in, hin choi in tin, chuchu houbung hon kipapina jal a, ngailutna jal a kahin pe uve ti chu, ama jong kipah tah a eisanpeh diuvin, amani kahin kou e. Na vangpha in, ka vet nai le, naonu jong hi, hilai ka vet le, keiho, kei tan nu lam hi di dan nei ti. Neichong, apu min hi ka vet nai le, kei loinu ho toh thakhat ahi in, hichun, tua pet na kinu lam ding hon ho ka ngaito le ka thanom in. Tia din jong adih din hung kipah dih sat kit in. Chuleh le na vangpha in, ama jong service khat ei kit nalai in na dinbon dan hon ka vet le ama sang hil tabang i tang. Physical in jong fit in, amel jong ahoi in service jong hi kit tabang na mu hi. Nung tamtah na sa ding ka tahsan in. Kei jong nang ka hi nom e. Chule, naonu jong na vangpha e. Ajeh chu Phaiminlen hi, kin tu chana hi, khang kihao vak tho ani, kei sang a ha chu pan jep jong e. Ajeh chu, ama hi mi phatah ahi. Aphat keu hilou, lekha jong them, sum jong choi, amel jong kei banga da siam kit kit. Jong si ka gel lai le, ama toh na kichen hi na vangpha in. Nani ni hon mi vangpha tah nei hon in tunin. Mi tamtah hi na sutu hon, loupi tah thil na bol hon. Akilop dan dan, ahoi dan dan hi. Seidoh lou ding ka nom pon jeh chu. Gang le gang a kiphalam pum a phat ni kan la kipa thu ti kan sei hi. Ama vang hi va eini. Ni ta ni gel doh ding khat chu. Loinu hi police ahin. Manipur a chu police in law and order a chal ahin. State force la powerful pen jong hi police ahin. Hijeh chun eini neokhat vang chu discipline na kichih thei lou ahi. Police khut gu vei khat vang chu soi lou ahi. Gel da ding chang ta in chen isem a hi koi man ding kan tin nom in ahi. Kei chu tamtah na kasei na hin tin kasei nom hi tamtah um ahi, ahivang chu kisei le mipi kavet na hile touna sot tan ikhat na mang in ti chun sao sei kapong kating, khat hi sang kating. Ngailut thilpeh hi. Kei chun, ipi kapi, masa hi len khang jou kahi, program a kati le. Nahung lou ngei ngei a le, na phone number jong delete hi ding, kikah hon a communication jong switch off ahitai. Achu phai a ve kati na hon a kasei kha hin, um nga gari a katou hin, nang le nang lou ding, nang lou ding la kum lou ne ti. Bana kei jong sir hung tange, hung tange, kati toh hon. Hijeh chun tuna jong tin tamtah chu boina kanei thou e family. Ansi chu kahung ding e sir kakiti, khat nai phat na chu kan nusia kahung ding. Ale ma kahung kah ding jeh in, len ipi ham khat beh, thilpeh khat hin sei tong ana dei khat kati le. Chula mo mai dong hin ne, chu nang kinai e. Kin chu chu nang sana sei ding kangaicha behseh poi. Nahung ding chu kadei hi. Na insung a nabon a nahung ding, tuna hi lusim nam ding, mi jat momo nahung am, ti nang sei sei na chapa nabol ni la kei jong kahung ding ti. Hijeh chun nagel doh ding khat chu, kakho a khu mi khat cha umlou, abon a kan ti in khat hi. Tin lang, hijeh chun ngailut thilpeh hi, nang na tu kisei phat nin keima kakigel in. Memory thil ahi jeh chun, sot a nachin den thei ding chu kagel in. Ani channa haosa dinga dolkal, chuti dolkal kal jeng thil khat chu kagel lai le. Bel kang hile phapen inte kati. Ahoi, ahoi lou, thil aman tam, a value, asan, asan lou thil chu um e, eiho dinga, nanga dang dolkal, kei a dang memorial a dinga sot ding kati dan chun, bel kang khat kan toin, chule, Manglang Christian Church houbung mite jong chun, khat namu ahi jeh chun amaho jong, bel kang khat chun choi. Hichu ahithei a le, ilanga hin choi uvin lang, chi presentation chu ipi u le, kei chai chai u le, kei phat chu kichai ding tante. Kipa in, tunin naote ni jal a, ipi hijat thei ding, pen pen in Pathen thangvah in. Tuni nikho hi, kipana nikho hi, nomtah a hinkho mana, ahilou le, phatsot pi lah ding ti jong, jou a, isei ma jong. Mi agilkel tampi um ding ahitai. Ken jong ni, mi ha sa ti na ding ahin. Naote ni, kakipah mama jeng hin tabang, nan hana, lamkhat na, kamuchim na ahin, kapangam na ahin, Thailand na ahin. Le, Songpite lamkai a, nu le pate ho le, atu beh ten ho nahiuvin, hitabang thil nan gom a, tuni a, chulai mun a hi mipi jat kiti khom hi kagel a, loupi kasa mama jeng. Kei jong phatsot pi a pat a chulai mun lut dinga, kana kigot got jeng ahin, ahivang kalut thei poi. Tuchung vang chu, hitabang boina man hahsa lheh jongle, kache ding ahi tia hi. Ken jong, kaphat neicha sunsun a chu, ni thum bouseh phat kathum a chuti kan ahin. Langkhat a sei ding Chongpi toh jong hin department khat a ana umkhom kahi lhonin, masa chu loi le gol tama kiumkhom in, sepai kiti police kiti ho, ahilou le force kiti ho chu. Ahijongle, tuni a pat a, kanaonu dinga ahung jin, ama chunga jong avel in Pathen kathangvah ahi. Khonung teng jongle, Chongpi jong, inchen sunga dinga hi, pan nasatah nanlah ding kakinem in, Lilin nahin, insunga, kanute, kapate nahiuvin, kilungkhat tah a pan nanlah khom uva, nang kitho khom uva, insunga kicham lou te kicham thei a, akingailu lou te nakingailut thei diu hi, Chongpi jal a kona ahung um ding katahsan in. Hichun Chongpin jong nasatah a pan nanlah ding ti hi katemna nom ahin. Hung dindoh talou ding, presentation reception a hin pe ding kati le, ka u te khat in jong thil in thot jeh chun, Jou le kiphondoh pi hile, kidingdoh hile, mosa kha vinte kati jeh a chu, kahung dingdoh ahin. Nao Thangmang in jong belkang khat nan khat in, ama jong kigong ahin, tunaicha chun accident ana toh ahile. Hahsa sa mama jeng kalson thei tapon, chuche chun aman jong belkang khat in tohsan chu chu, Momoi le Pagin in chu hin chu hin bel teni chu. Ngacha theipi kinei jou hih jongle, hiche hi hung kinei chu chu ahin, phat sopi jong la pou ding kating, kaphat jong hichan chu hin tin, tunung tuma le isei bang uvin, insunga ding start na ni nang Pathen phattheina joh in tin, cha le nao tampi hin hung dingin insunga Pathen in phattheina boh hen ti chu kasei nom ahin, achaina kasei khel kasei uva, amit chunga ni bol tin, phat chan chu tampi kipah e. Masa in tuni nikho phat pha damna eipeh uva Pathen kahin thangvah nahi. Tuni minister pa hin, chuteng jongle, houlhacha ho hin, circle MLA pu hin, chule elected ADC ho hin, tunia social worker ho, lhangsung haosa ho jouse hin, chule mipite ho jouse, phat masa in, Kuki Chief Association, Tengnoupal District Advisor kahinan, kajana salam kahin pe uvin ahi. Eiho, eini ho program hi, akipet a pung khat sung hi kitup ahin, pung khat ahung val teng le hin, thusei la sei u si ichi thei u ngai in. Mi jouse lungkim tai ti het angai in. Hia chu kei jong, thu hi katam sei talou ding. Tuna hi, kei ipi a kading doh ham tile, Phaiminlen, Bongmol haosapu hi, Kuki Chief Association, Tengnoupal District a dinga jong hi, Joint Secretary khat ahi jeh chun, tuni hin, atohkhompi ho jousen, ngailutna le khohsahna jal in, kahung uvin, ahung chang sese chu, hiche lai a hin. Keiho chang se kahung uve ti aman ahet theina dingin thilpeh khat chu kanei nom uvin. Hiche a ding chun, tohkhompi ho, executive ho, thil sese chun choi uvin lang, chule phat kalah sot lou ding ahi, photo session vang chu kihon kabol khom diu hiche hi. Koima chan nei engsetpi lou diuva temna kanei uvin ahi. Lamkai, tohkhompi hung uvo. Amani jong, tumasanga Khaiminlen hi, gollhang ahi lai in, gollhang haosa hin, kakiloikhomna uva hin, akah le apang in, akah le apang pon, amavang tu kalhen neipi koma katemna hin, gamsung haosa kiloikhomna phatcha pan ahin la a, chule an neipi dang phatcha ahin sol ding jong temna kanei ahi, kasei nom chu chan tante. ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯪꯍꯟꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯅꯥ, ꯀꯔꯤ ꯖꯥꯇꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯕꯤꯔꯣ꯫ Keiho hi amasa ding kai ta on ka ting ka be. Nu kha pen pen in kong kit ta hin. Nga no hi. Kam khat kipa tu ai chong ka chang ni in ti. Acha ding. Keiho hi ani te ka hi ding. Mi atam lon thu an phon chun kipa thu aphon in. Apa te ho ahin, gam sunga, kho sunga mi dang dang ho ahin. Thang sung ahilou le, kho sung mi chan ahi na tu ahi. Ahile, ka vetna ka hi le, chang khat chang ni, khat le jong le sei lou ding ka nom pon. Insunga hin, pa te khang ahin, koi khang ka hi in. Hitabang a hi, chapa, Pathen dan thenga, Mary sa kigong um lou. Tun kanao Khaiminlen hi, hitabang in, Pathen panpina le, Pathen phatna jal in phat mo jong kitup sera na kinom ama jong. Ahinkhoa nu le pa dei bang, ahilou le nu le pa fa nu. Pathen thupeh ging chapang ahi. Chapang pha ahi, abanin gollhang pha ahi. Tunin mihem a dingin apen ni nikhat tuni akhang akim lai, ani channa phat ama dingin hung kicha hin, Pathen loupina phong tumin, kichen ho hi Pathen loupina phong in. Tangsung mipi ahilouleh, milen milal MLA, SDO ho jouse jong, ahilouleh, aram dang ho jouse jong, pastor ho, mipi jong ama phong in, mipi in. Nel kimu khalou te ho jong ikimu kha ding. Ama chunga kakipah, kipah. Apha eipeh pa Pathen, apha eipeh pa Pathen. Ipa hi, ani te ho in. Tu sei ding ipi ti ham ti jong le kha jong le kha. Ani te sisi in ber khat, chanu te sin ber khat. Chong neo chu chanu te a langa ding hin lang. Ani te a ding chu tani hin lang. Chu te ho pha ni ni. Hung kichai vang ve hi kana keiho hi ani te kahi hin. He ani ti ro hi lai lo. Keiho hi nahon hitabanga ni nanei diu vang. Anei kha jong um na ding ate. Ahivangin ka hamkhat dan, ka vangphat dan, ka hamkhat dan. Keiho hi Khaiminlun mi kahi ve. Hiche hi Khaiminlen pa kapu. Khaiminlen pa ani. Khaiminlen pa ani. Sang langa kiding la phani hin. Jongle, anim la kiding la mai phani kiding. Tuni hin, Khaiminlen hin, i jouse a sei phan, kin kan sei sei min thei hin, jongle, na thei le na. Tuna kei kahung dingdoh hile, Khaiminlen hi, ipi ham ti chu ama title khat kapeh nom jeh a chu kahung dingdoh ahin. Ama hi keiho Moreh insunga, Kelsing insung kiloikhom TSIK, Tengnoupal kiti a hi, ama hi chairman ahi. Ikai khumlouva, matik chalouva, tui hi MLA, Tengnoupal. Eina, Khaiminlen gi matangda khitang wari matouni. Masi eina, khikta touba nate mana eingonda, nahin Moreh kathengnaba kanda, wa hi khitang hoi haibiu haibigi, eina hai. Masi eikhoigi, Kelsing insung marakta, masi eikhoigi, sageida, khwaidagi ahan, haiba tare. Eikhoigi Kelsing haibasi yamebuka. Asida masi leader haisa, chairman oibasi, masi ma hikta chairman oiba nate. Eikhoigi, Kelsing insung sida mana, khwaidagi ahan oiba haiba tare. Sageigi, adugi ma chairman oihanni. Adu mana, eingonda haibasi, Sir Koirungthang lakkani, Meiteilonda khara hai haibagi hai. Chika chu aman, kei koma sei a, kin na kang kithem chu e. Nei hi ko chin abana kan sei nom hile. Ama hi insunga dinga, keiho ka insung uva dinga hi Ngunoi te kiti khat. Ama hi ka upa hin Kelsing ho dinga hi. Chu insung thu kan sei dia chu. Moreh lhang, Tengnoupal lhang kah hin kivaipohna khat kanei uvin, TSIK a hi ama hi chairman ahin. A chairman hi chapang hi vanga, na ngol hun lai chu kana pe uvin. Tuni kah hin upa nahi ro ta hile vangse um he. Hijongle, vangse um vanga chu kipa um kit dan chu amasanga hi, tuna kibola kikou ahile, akilep thei in. Tua hi aloinu na ya ding khat chu. Tuna kibola insung kin hi tinan sol lou ne nang chunga kichu ding hi ti hi. Kisei ni hi. Ahi chu, ki ama hi, amasa chu gollhang ni lai chu kingai lam hi tua hi, ama hi upa hita a chu insung ni upa hi phatna chu ngaidam ma chang lou ding hin, ati hi, kan ti uvin chi hi, tua hi nang kom hetsahna kan nei u hin. Hichi hi chun, keihon jong insung kiloikhom ho hin, ama hi kihouna kanei uvin, belkang khah pu khat kile phadan ti, ama lentah kadang ho vang hi, len lou mei thei ama hi chairman hi lentah kan ti u hin. Hichun, lamkai ho, secretary pu, adang nam vai le, midang ho chu khat, belkang chu lan chei ho. Keini kan pi ro ri le. Tunin nu Thainei la sa dingin matou taute. Sintil Eden ho a Pathen thilbol, Adam le Evi nu le pa nasem in, ana lengkhom lhon Eden hon nom a chun, kilungset le kingailu toh gel in. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a napite nalhon, hinkho lhon keisin jui jing lhon in. Pathen thilgon bang hiteni chunga nu le pa hidingin jong gopna kin theng achang lhon tai tunin maicham a hilai gamsung a chengkhom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a napite nalhon, hinkho lhon keisin jui jing lhon in. Nalha lhon taina sana khang tuni, van gam naipen insung lom semkhom dingin, chung Pathen vangbohna chang jing lhon in, kilungset le kingailu toh dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a napite nalhon, hinkho lhon keisin jui jing lhon in. Pathen in nalungtup lhon molso hen, hamjang pha lhon in, von choi tamtah hing in, chung Pathen vangbohna chang jing lhon in, chengkhom lhon ding hilai gamsung in. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a napite nalhon, hinkho lhon keisin jui jing lhon in. Loupina Pathen chang tahen, kakipah. Kipa thilpeh le kipa thuseina, Pu Ngamjahou Touthang, Bepa, ama aphat manlo dingin ahi. Masapen in tunia hichea kipa thuseina le presentation khat nei thei dinga Pathen in kiang damna eipeh a, gamsung lamkai ho hen lang, tuni hung kikhom ho jouse le bonchauva damna eipeh jeh in, hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah in, amasan, Tunin koima bonchauvin handshake kibol u pouvin, insung mite hon nabonchauvin kangailut nau vetsahnan salam kahin bol uve. Kipa thuseina ahin, Gambih Pastor pu, amasapen in ama chunga kipa thu kahin seinom in, hitabanga gamsunga pastor phaltah einei uva, hitabang kin le donga loupi tah a kilom tah a kinte ho eibol chai pi thei uvin Gambih Pastor pa chunga kipa thu insung mite hon kahin phong uvin, ani channa Gambih executive ho hin lang, ahin koi hijongle bonchauva hitabanga, hiche, keiho insunga hitabang kin loupi te ho tunia keiho bol jeh a loupi hipon, nangho jouse jal a loupi hijeh in, nangho jouse chunga kipa thusei, nangho jouse jal Pathen kathangvah kit ahi. Chule athum channa chun, Pu MLA ahin, chule haosa ho ahiuvin, chule MDC ho ahiuvin, social worker ho ahiuvin. Tunia hi, hitabang, keiho kho neocha hijongle, hitabanga, hitabang program a hi, kin loupi tah in hung sopi uva, hitabang nangho jal a, hitabang kinte ho aloupi ti kamu jeh uvin, nangho jouse chunga, khat chang cheh chunga thu kasei thei pon, nabonchau chunga kipa thusei in, nabonchau jal in Pathen thangvah kit uvin ahi. Chule athum channa, gamsunga houbung lamkai ho ahiuvin, chule houbung mipite ho ahiuvin. Hitabanga toh le tham khoh hen lang, kin le dong tampi um jongle choi jouse hin dalhah uva. Tuna keiho insunga hitabanga, hitabang marriage kinte ho, nangho jal a loupi ahi ti kamu jeh uvin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah kit ahi. Chule pute hen lang, tute hen lang, insung mite ho jongle, mun chom gam chom a jou a hon ahin sei jou kei tauvin. Hitia chu kin le dong tampi um jongle choi jouse chu hin dalhah uva. Tuna insung mite ho ngailutna jal a, gamla tahtah hijongle kal nahin son uva. Hitabang program te ho neilou hiti jeh uvin nangho jouse chunga, avel in kipa thu kahin sei kit ahi. Chule tunia, ngainom umtah artist lasa eikihou jong kipah tah a hunga, Pathen vahchoi la ho ngaitah tah a eisahpeh uva. Hitabang program te ho amaho jal a kona lolhing ahi ti kamu kit jeh in jong artist ho chungchang a kipa, artist ho jeh in jong kipa thu kahin sei kit ahi. Chule, hitabang, mi koi tabang hin lam gamla hin, ichennau hi thinglhang lampi hahsa hin, hitabanga, mo kilopna hi jeng jongle, mo mite ho kitan, nupate lang ho hin, ichan geiya hi kilom tah a, khat le ni in anjui diu ham kati hin, igel sang hoi jo le pha jo a, nupate hon, keiho eingailut nau jal, keiho eingailut nau le, Pathen angailut, Pathen het jeh uva. Hitabanga kilom tah a lam hahsa lheh jongle, sun hen lang jan hengle hitabanga gari hin kipodoh hitabanga. Kinte ho amaho jal a, amaho mai jouse imu jeh in, amaho jal in kinte ho lolhing ahi ti kamu jeh in jong, tunin moute lang kiti le, mounu chu imi ahitan, pute, nupate ho chunga kipa thu kasei in, amaho jal in avel in Pathen kathangvah kit ahi. Chule, achaina lama kaseidoh nom a chun, program jouse hi asot ni apal e ti pou tin, lungin lheh jong lou hen hiche program hi ichai diu ahitan, hiche hung kichai tengle ngailut ankong sokhom um ding ahin, hijeh in insung mite hon koiman imacha kape u pouvin, hiche, ngailut ankong hi bonchauva ankong soh lou a kile lou diu ti chu, insung mite a kona kahung taona ahin tin chule, hichu hin, orientation hin thil neocha hi alen ahipon, hichun thil neocha hi peh nom khat le ni kanei uvin, hiche insung langa, kabe nu ka u nu le, man lo kahin diu ahin tin, hichea peh dinga lom a kahin gon u chu, peh ding, tunia peh ding kiti a boncha kei a kipe le kalung un kim ding ahin, hijeh chun abon kape u pouvin, chuin khat le ni kahin peh diu ahin, hiche, peh dinga lom kahin gon u chu, eiho MLA Pu DK Korungthang ahin, chule Nu Chinneiva MDC ahin, chule, Pastor Mangboi Kipgen ahin, Reverend Hemlun Haokip ahin, Pastor Haopu Haokip ahin, Pu Manglal Chimok Gumi ahin, Pu CH Thomas Chimok Tuibu ahin, chule abana artist Haominlal Haokip ahin, chule artist Vahneiting Khongsai, chule hiche bana chun kahin seidoh be nom a chun, hichu api masang abana achaina lama kaseidoh nom a chun, tuchung hitabang program a hi, adihsetna, eingailou kiten lang le, houna tong ho, pastor ho, reverend ho, boncha in hung uvin, hichu ajingse chu hilouvin, kaseidoh nom kit tina chun ipi ham itile, gamsung koel ahiuvin, gamsung hitabanga, tunia Gambih koel te ho in tuni ahipon, phat masa pat a hung lut uva, khosung a toh thei atoh uva, bol thei abol uva, hitabanga koel ho jal a kon hitabang function te ho lolhing ahi ti kamu jeh in jong, koel ho jouse, insung mite ho jouse thakhel in, koel ho chunga kipana thu avel in kahin phong kit ahi. Tun, keiho phat chu, council pi na phat chu hin um kating, hiche lang kahin kou hi, kahin kou kou hing ding le, ti uva kipah tah a thil neocha tah hin lahpi diuvin, avel in kahin tao kit in, Pu MLA DK Korungthang, lungset tah in nahung dinpi hen lang. Chule abana Nu Chinneiva MDC hung hen lang. Amani lungset tah in hung dinpi hen le kipa um inte. Chule Pu Pastor Mangboi Kipgen, Reverend Hemlun Haokip, chule Pastor Haopu Haokip. Amaho chang chu lungset tah in hung dingdoh pi kit ta diu. Aban le, hung dingdoh pi diu Pu Manglal Chief of Gumi, chule Pu Fitz Thomas Chief of Koibu. Lungset tah in hung dingdoh pi kit hen le chun kipa um inte. Pu Manglal, Chief of Gumi, amani lungset tah in hung dingdoh pi diu. Um le. Um lou le, la thia long khat ning la tu le, chun kipa um inte. Aban le artist, Hominlal Haokip Sita, chule Vaniching Khongsai. Lungset tah in hung dingdoh pi hen le kipa um inte. Chule abana tun, Pu Morungson MDC, ama umlou le aloinu. Chuchu hin tin, tuni hin, houbung lamkai ho, haosa ho, jouse hilouvin, gamsunga nunao chapang ho jouse, nang jal a lolhing ahi, kei jal a lolhing ahi ti, ihesoh kei uvin tun, tuni apatna, achaina hilouvin, tuma ban teng le hitabang te ho, um teng le hitabang a, khat le khat kingailu tah a ipan khom cheh diuvin avel in, hung kalson ho jouse anga phat chaina, temna kanei hin tin phat chomcha, thilpehna le kipa thuseina kaseina kasei khel u, kabol khel u le Pathen min kingaidam un tin, insung mite a kona phat chomcha kahoulimna chan chu tan to kipah e. Lhadohna la, houbung la number 14 chu nahol uvin lang. Kilhadoh taona hi, hiche laiya toh hin hung kikhel in mipi kiti pa hi. Pon, hiche laiya Pu Doujapau, Lupho, Gambih Vice Chairman kiti hi ama aum theilou jeh in, Doctor Thangboi Haokip, Accountant Doctor Calvin Moret, amai annehna taona toh kilhadohna ihin neipeh diuvin. Ana simin nu le pa. Ana gomin lutah in. Pathen gopsa chu mihem in khen da hen. Atheng chu suhboh in um da hen. Ajeh chu Pathen loupina ahi. Eden hon a Adam le Evi chung Pathen in ana sangdom lhon e. O tunin jong nangni chunga hung gui tung hen, van phattheina ho chu. Kichenna hijat um hen, Pathen gopsa chu mihem in khen da hen. Atheng chu suhboh in um da hen. Aseh chu Pathen loupina ahi.